Чӑваш Ен нумай нациллӗ республика. Унта ҫӗр-ҫӗр ҫул каялла тымар янӑ вун-вун халӑх малалла аталанать. Тин ҫеҫ куҫса килекенсене те хӑйӗн хӳттине илме хирӗҫ мар республика. Паян кунта грузинсем те, эрменсем те, узбексем те, вырӑссемпе тутарсем те хӑйсене хӑтлӑ туяҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн йӑли-йӗрки, культури, юрри-ташши, тӗрри, чӗлхи. Пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑратпӑр эпир. Анчах ҫав вӑхӑтрах пире пӗрлештерекенни Чӑваш Ен. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 2000 яхӑн азербайджан пурӑнать. Патшалӑх службинче, пысӑк предприяти, завод пуҫлӑхӗнче ӗҫлекен сахал мар. Ҫапах вӗсем ҫинчен нумайӑшӗ пӗлмест. Чӑваш Республикинче пур пурӑнать 128 халӑх. Вӗсен хушшинче, паллах, азербайджан халӑхӗ пур. Калас пулать, пирӗн хальхи вӑхӑтра пурӗ ҫырмуллӑ тӗрлӗ халӑхсен наципе культура ушкӑнӗ. Вӗсен хушшинче икӗ азербайджан наципе культура ушкӑнӗсем. Пӗри вӗсенчен чи малтанхи ушкӑнсенчен пӗри, вӑл халь ун статусӗ хула, Шупашкар хула статусӗ, муниципаллӑ статус, а тепри вара вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри Азербайджан конгресӗн пирӗн республикӑрин отделенийӗ. Вӑл калас пулать, республика шайӗпе пӗтӗм азербайджанса пухса пӗрлештерсе тӑракан организаци. Азербайджансем чылай отрасльте ӗҫлеҫҫӗ. Пасар енӗпе те, стройка енӗпе те, ытти енӗпе те, ял хуҫалӑх енӗпе те. Аббасов Авес Гуламаглы Азербайджанра ҫуралнӑ. Тӑван ҫӗршыва юратаканскер ытти тӑрӑхра тӗпленесси пирки нихӑҫан та шутламан. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут 90-мӗш ҫулсенче пулса курнӑ. Ун чухне пирӗн тӑрӑха ятарласа сӗтел-пукан туянма килнӗ. Шупашкарти фабрикӑра Галина Шаготовӑпа паллашма тӳр килнишӗн вара чунтан савӑнать. 90-мӗш ҫулсенче самый япӑх вӑхӑтра эпир фабрика пирӗн уйрӑлса карӗ темиҫе чаҫа. Вот пӗр чаҫӗ эпӗ акционер пулса юлса мана. Унтанпа 20 ҫул ытла иртнӗ ӗнтӗ. Апла пулин те хӑйсене уйрӑлми ҫыхӑнтарнӑ кашни саманта лайӑх астӑвать мӑшӑр. Вӗсем яланах пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Савӑнӑҫ телей ытамӗнче те, хурлӑхлӑ самантсенче те. Галина Аркадьевна кӑнтӑр ҫыннине ӗҫченлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе хӑйне тытма пӗлнипе тыткӑнланӑ. Чӑваш хӗрарӑмӗсенчен вӑл яланах тӗлӗнет. Арҫынсенчен те ытларах ӗҫлени, чӑтӑмлӑ, ҫирӗп кӑмӑллӑ пулни чӑннипех те мухтава тивӗҫ тесе шутлать. Эпир пӗрлешсессӗнех мана тӑвансем пурте хирӗҫ пулса, потому что урӑх наци ҫыннисем те пурнӑҫра та вӗсем те, мӗнле калас, йывӑр характерлӗ. Ну вот эпир уже пурӑнатпӑр 20 ҫул кӑҫал пулчӗ. Вӑл вӑл пире ман ачасене воспитать тума та пулӑшрӗ. Питӗ лайӑх ҫын, ӗҫмеҫҫӗ, вӑрҫмаҫҫӗ. Тӑванӗсем те питӗ килӗштереҫҫӗ. Халь мана тӑвансем ӑна питӗ килӗштереҫ. Эпир питӗ йӗркеллӗ пурӑнатпӑр. Ҫак таран 20 ҫул хушшинче вӑл мана пӗртте вӑрҫса ал ҫӗклесе курман. Ачасене те питӗ юратать. Внуксем ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ, ывӑлсем те питӗ хисеплеҫҫӗ. Авес Абасов хӑй вӑхӑтӗнче виҫӗ аслӑ пӗлӳ илнӗ. Вӑл яланах шыравра. Завода ҫулсерен ҫӗнӗ оборудованипе пуянлатма тӑрӑшать. Уйрӑмах Италирен кӳрсе килнӗ техникӑна мухтать. Вӑл темӗн те ӳкерме пултарать имӗш. Хӑш-пӗр техникӑна Авес хӑй шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫавна май предприятире тӑрӑшакансем кантӑка та, тӗкӗре те ҫӑмӑллӑнах авма пултараҫҫӗ. Авес Гуламаглыпа Галина Аркадьевнӑн кун-ҫулӗ йӑлтах заводпа, суту-илӳпе ҫыхӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпех халӑхпа пӗрле вӗсем. Ачисене те яланах ӗҫчен, тӳрӗ кӑмӑллӑ пулма вӗрентнӗ. Манман вӗсем ҫав пиле, чӗререн кӑларман. Ашшӗпе амӑшӗ пекех ӗҫе пурнӑҫ никӗсне хывнӑ. Мишӑпа Ваня аслӑ пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн завода ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Вӗсен мӑшӑрӗсем те кунтах тӑрӑшаҫҫӗ. Кӗҫӗнни Раул университетра вӗренет. Ҫемьере яланах килӗшӳ хуҫаланать. Пурте азербайджансен йӑли-йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра чӑвашсенне те манмаҫҫӗ. Мӑсӑльман е православи тӗнӗ тесе нихӑҫан та пайламаҫҫӗ. Турӑ пуриншӗн те пӗр, теҫҫӗ вӗсем. Если эпӗ пурӑнатӑп вӗсен мусульманпа, значит, вӗсен йӑлине тоже пӑхӑнманла. Вӗсен питӗ нумай обычай хӑйсен. Вӗсем тытаҫҫӗ питӗ пуссине, нарушать тумаҫҫӗ. Кунне виҫ хутчен молиться тӑвать вӑл ман ирпе, кӑнтӑрла, каҫпа. Мӗнле калас, пирӗн верӑна хирӗҫ мар вӑл. Вӗсен вӗҫӗнче эпир ҫултатне иккӗ-виҫҫӗ каятпӑр. Потому что пирӗн унта анне пурӑнать, пӗчченех атте вилнӗ, аппӑшсем пур унта, пиччӗшсем пур. Кашни ҫул март уйӑхӗнче эпир каятпӑр обязательно вӗсен праздникне при уйӑхлӑха. Вӑл ҫак 20 ҫул пурӑнса вӑл пӗр ҫул та каймасӑр ирттермен унта. Он потому что ашшӗпе амӑшӗ вилнӗ унта ҫӑва ҫине. Кашни ҫул каять. Хальхи вӑхӑтра заводра 40 ҫын тӑрӑшать. Вӗсенчен чылайӑшӗ – чӑвашсем. Ҫитес ҫулсенче Галина Аркадьевнӑпа Авез Гуламаглы производствӑна тата пысӑклатма, ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Пурӑннӑ чухне ырӑ ӗҫ нумайрах тумалла тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Ыттисене те ҫаплах пурӑнма сӗнеҫҫӗ. Азербайджан ҫыннисем вӗсем ӗнтӗ пирӗнпе тӑванла халӑх. Ӗлӗк-авал вӗсем пирӗн мӑн асаттесемпе юнашар пурӑннӑ. Тюрк тӗнчи вӑл ӗлӗк пӗр тӗнче пулнӑ. Хунсем саланса кайнӑ хыҫҫӑн вара мӗн тюрк халӑхӗсем икӗ пая пайланса каяҫҫӗ. Пӗрисене вӗсене мӗн ӑсӑ чӗлхеллӗ мӗн халӑх теҫҫӗ, теприсене ӑр чӗлхеллӗ халӑх теҫҫӗ. Ӑр чӗлхеллӗ халӑхсен шутӗнче пӑлхарсем пулнӑ, хасарсем, сӑварсем тата печенегсем пулнӑ. Вара вӗсен чӗлхин тӑсӑмне упраса хӑваракан эпир чӑвашсем. Ыттисем вӗсем зо чӗлхеллӗ халӑх вӗсенчен пӗрин те чӑн малтан ҫав икӗ пая пайланса кайнӑ тюрк халӑхӗсем пайланса кайнӑ тӑсӑмӗ ҫак азербайджансем, турккӑсем, туркменсем. Ҫавӑнпа чӑваш чӗлхи вӗсен чӗлхине питӗ ҫывӑх. Чӑваш Енре пурӑнакан азербайджансен пурнӑҫӗ ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Пӗр-пӗринпе тӗл пулма тата ҫивӗч ыйтусене сӳтсе явма вӑхӑтне шеллемеҫҫӗ вӗсем. Тӑван тӑрӑхӗнчен аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те хӑйсен культурине, йӑли-йӗркине, чӗлхине манмаҫҫӗ. Ҫулсерен культура, спорт мероприятийӗсем йӗркелеҫҫӗ. Ку енӗпе ытларах Пӗтӗм Раҫҫейри азербайджансен конгресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ ӗҫлет. Ӑна Азиз Магеррам Аглыбадиров ертсе пырать. Мускавра пӗтӗм азербайджансен Раҫҫейри пӗрлешӗвӗ турӗҫ. Ҫавна тунӑ хыҫҫӑн вара пӗр виҫӗ ҫул каялла Шупашкарта ҫак Пӗтӗм Раҫҫейри азербайджансен пӗрлешӗвӗн уйрӑмне турӗҫ. Азербайджан халӑхӗн паллӑ ӑсчахӗ, поэчӗ Низами Гянджави ҫуралнӑранпа кӑҫал 870 ҫул ҫитрӗ. Уява пӗтӗм тӗнчипех, ҫав шутра Раҫҫейре те, анлӑ паллӑ турӗҫ. Чӑваш Ен те айккинче юлмарӗ. Республикӑна Азербайджанран сумлӑ делегаци ҫитрӗ. Ҫавна май Чӑваш Енре икӗ халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ культура мероприятийӗ иртрӗ. Ӑна халӗ икӗ халӑх туслӑхӗн палли, ҫӗнӗ хутшӑнусен тӑсӑмӗ теме те пулать. Чӑвашсем пин-пин ҫухрӑм аякка каймасӑрах азербайджансен йӑли-йӗркипе, искусствипе, юрри-ташшипе паллашрӗҫ. Уява уҫнӑ ҫӗре Шупашкара Азербайджан Республикин делегацийӗ ҫитрӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче, Андриян Николаев летчик-космонавтӑн тӑван ялӗнче, Наци музейӗнче пулса курчӗҫ. Хӑнасемпе пӗрле Пӗтӗм Раҫҫейри Азербайджан конгресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем Низами палӑкӗ тата Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххисем хучӗҫ. Кун хыҫҫӑн делегаци правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Азербайджан Республикин делегацийӗн ертӳҫи Ризван Алиев пурне те хаваслӑ уявпа саламларӗ. Чӑвашсем тӗнчери халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес ӗҫре тӳпе хывнине каларӗ. Куншӑн Азербайджан халӑхӗ ячӗпе тав турӗ. Ҫакӑн йышши пулӑм халӑха килӗшнине, вӑл паянхи ҫӑмӑл мар пурнӑҫра чӑннипех те кирлине, унсӑр пуҫне усӑллине унта хутшӑнакансем те, йӗркелӳҫӗсем те палӑртрӗҫ. Уяв Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи театрӗнче малалла тӑсӑлчӗ. Кунта Низами юбилейне халалланӑ савӑнӑҫлӑ каҫ иртрӗ. Килти делегатсем туйса илчӗҫ. Вот чӑваш халӑхӗ, кунта пурӑнакан тӗрлӗ халӑхсем, вӗсем туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем кашни халӑхӑн культурине, хӑй евӗрлӗхне аталантарма, паллах, вӗсем ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Азербайджан халӑхне илсен тоже ҫаплах пулса пырать. Паллӑ поэт тата ӑсчах 1141 ҫулта Гянджи хулинче ҫуралнӑ. Унтах пултарулӑхне аталантарнӑ. Перси поэзин классикӗ шутланать. Унӑн ӗҫӗсене шкул ачисем те, студентсем те юратса вулаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра паллӑ ӑсчаха халалланӑ палӑксем чылай ҫӗршывра пур, ҫав шутра Раҫҫейре те. Чи малтан Мускавпа Питӗрте хута кайнӑ. Темиҫе ҫул каялла Шупашкарта. Эпир татӑлса сӑмӑрманта пурӑнаймастпӑр. Пирӗн тӗнчене тухас пулать. Хамӑр культурӑна, хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пулнине тӗнчене пӗлтерес пулать. А тӗнчене пӗлтерес пулсассӑн ҫав тӗнчери ытти халӑхсемпе туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Ҫавӑнпа эпӗ хулара урамсене ят паракан комиссинче ӗҫлеме тытӑнсассӑнах ҫакӑн пек Низами ячӗпе урам Шупашкарта ят парас тесе тӑрӑшрӑм. Вӑл ят пулчӗ. Унтан вара. Ҫавӑнта юнашар площадь пур ӗнтӗ, питӗ хитре вырӑн. Гейдар Алиевпа ҫывӑх пулнине шута хурса ҫавӑнта палӑк лартас тесе тӑрӑшрӑм эпӗ. Ӳкӗтлесе ӗнентертӗм унта палӑк лартма пулать тесе сӑнаса та Гейдар Алиев пирӗн делегаци умӗнчех хӑйӗн администраци пуҫлӑхне чӗнсе илсе каларӗ, чӑвашсем валли палӑк тума тытӑнӑр терӗ, Ыран культура министрӗ патне кайса калаҫса татӑлӑр терӗ. Вӑт ҫав япалана, чӑнах та каланӑ япалана тепӗр ҫур ҫултан илсе килсе палӑк пире лартма пулӑшрӗҫ. Азербайджансен чи юратнӑ уявӗсенчен пӗри Навруз байрам Чӑваш Енре уйрӑмах хаваслӑ иртет. Ӑна ҫут ҫанталӑк чӗрӗлсе тӑнине, хӗвел пурне те хӑйӗн ӑшшипе савӑнтарма пуҫланине халаллаҫҫӗ. Мероприятие ирттерме республика та пулӑшать. Унта чӑвашсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Тухӑҫри чи пысӑк уяв, паллах ӗнтӗ вӑл, вӑл Навруз уявӗ. Ӑна пирӗн икерӗш азербайджансем те, армянсем те, узбексем те, тухӑҫран кам тухнӑ, пурте Навруз уява ирттереҫҫӗ. Паллах, уявӗсем кӑшт-пӑртак хӑйне евӗрлерех. Уява азербайджансем малашне те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Кун пирки калаҫма вӗсем ҫитес ҫул март уйӑхӗнче наци библиотекинче пуҫтарӑнӗҫ. Унта халӗ ятарлӑ пӳлӗм ӗҫлеме пуҫларӗ. Наци культурисен залӗ республикӑра пурӑнакан халӑхсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен пӗрле пуҫтарӑнса хӑйсен мероприятисене ирттерме пӗр-пӗр вырӑн кирлӗ. Пирӗн стройка иртнӗ хыҫҫӑн наци библиотекине ҫак чаплӑ ҫуртсене турса лартнӑ хыҫҫӑн ҫакӑнта пуҫтарӑнса ирттермелли комнатӑсем пур. Пирӗн информаци ресурсӗсем питӗ пысӑк. Тата пирӗн вӗсемпе пӗрле ӗҫлес те килет. Пирӗн вӗсене пулӑшас та килет вӗсен хӑйсен ӗҫӗнче. Залӗ вырӑнӗ хула варринче. Кайма килме питӗ кӑмӑллӑ. Ку пӗрремӗшӗ. Иккӗмӗшӗ. Насибекинче питӗ нумай площадьсем, пӳлӗмсем, тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттермелле вӗсен хӑйсен евӗрлӗ евӗрлӗхӗсем ҫав тери нумай. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ халӑхсен наципе культура ушкӑнӗ мӗн те пулин ирттерес пулсан кунта ҫав тери пысӑк условисем туса панӑ. Ку иккӗмӗшӗ. Виҫҫӗмӗшӗ. Ҫав методика енӗпе, информаци енӗпе кунта лайӑх специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Хуть те мӗнле ыйтупа та тӗрлӗ-тӗрлӗ ответсем илме пулать. Ку виҫҫӗмӗшӗ пулчӗ. Тӑваттӑмӗшӗ. Паллах, наци библиотекинче питӗ вӑйлӑ информаципе компьютер техники. Кунта хуть те мӗнле информаци тупма пулать. Ку тӑваттӑмӗшӗ. Пиллӗкмӗшӗ, паллах, кунта паян хӑнасем килсе курчӗҫ, вӗсем хӑйсен куҫӗпе курчӗҫ. Кӑна чӑннипех те пысӑк ӗҫсем тума май пулать. Пӗтӗм Раҫҫейри азербайджансен конгресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ культурӑпа йӑла-йӗркене аталантарас тӗлӗшпе малалла та ӗҫлеме шутлать. Унсӑр пуҫне республикӑра пурӑнакан азербайджансен ачисене тӑван чӗлхене хисеплеме, юратма хӑнӑхтарасшӑн. Ҫитес ҫул вара Шупашкар-Баку телекӗпер йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Туслӑхра вӑй пулнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем.